Silo yebe. Mkhawumfamba kahle namthondolo vani. Owachila oleleki lokolo lokotsobe apho ndikhambala lapho. Right. Ikhayibuyile kwala xigazeni famba na majama ka Daniel. Xo sungula amukela eka Gaza Reactors hi khamtisela swa tinjamba swo nandziha. Mina na Sivara kwalawani. N'wina na n'wina mi rivali ku click the subscribe button mi komba support. Na xingelengela mi ya kuma swo nandziha. Hi mi tisela mani Sivara mi ri famba na mani? Hi famba na Daniel Brothers. Emajama mbirhi. Maka Daniel. Yeah, I don't know. Ebayizala laba emathini or ibotnansisana. It looks like Botnanzisan. I don't know if Botnanzis. Mara lava makubosiyana nyana no hlekela. Unless if we're wrong, comment down below and let us know ku misibonisa kwini. Or evangana ne. Mara baba Daniel Brothers inkwa. Okay, it make sense. Mara namhla batisela yini? Hibatisela yena bona amajala mona maka Daniel Brothers bakaba famba na tingwenya ti legend hi vulavula imani hi Cool B bizarra hi vulavula ngwenya aka famba na mana kambe ku na Brian Bomba yellow pony bomtiva yaleyo iswihari ne ukufomba tingwenya kufomba ti la costa ngaro kona ne kahle la wo wa ready teka xikwata tindleve ingisela itwa vunanzi mara va nge fambi swin'we va nga lavi ku vula swin'wana va lava ku vula ku yini va kha va vula ku yini Mapiki na Fosholo Mapiki na Fosholo Mapiki en'wama ixchangani xiwa n'wama Mapiki na Fosholo angula so kusunguleni hayi no mina ngumtekeli right nikutsama na mina tatsama na wena kola ka Gaza Reactors ke kutisela straight Daniel Brothers va ku Mapiki na Fosholo va famba na Cool B na Brian Bomba mina ni famba na Sivara na n'wina ni khamfamba na hina tsama na hina kombela ku vatwa Sivara moment ngani pambula ti popcorn loko u vona swi funny okay Daniel Brothers Una Cool B With this sexually social satolo Ema tote fambelani akule Ninga shikote shabuto mitami Ema tote fayelani lekule Ninga shikote shabuto mitami Abaku ninge humele Lero mind your business fambela akule mind your business maito story lesibana ku address wa timene Yashikote shabuto mitami Abaku ninge humele Sewa nyuma seshifamaka Ilo kuklevo Yesu tule klevo Ilo kukla ile makumu ya boy Ungashikote shomina suga Mane Ngakona lowo takisa mi Sinateka malebeko kutakisa mu Sitanze jeso kaze angati fele kami Ami uenza sakase sofsifana nasi Futi loko boku Yesu Christ efika mbiri va vula hi va hisela Yesu efika mbiri leswi va nga vula so kisa mi Sinateka malebeko kutakisa mu Sitanze jeso kaze angati fele kami Ami uenza sakase manga ayo bibele le ayihlaya kulewa anga hlaya yo bibele lewa kumbe xane ifika mbiri ku Yesu ku vambuwini Yesu atlhapuka bibele vambuwini alahliwa after 3 days apfuka loko va n'wi kamba sirheni va kuma nga ha ri kona swi nghena matihlweni statement lexi kumbe xana guys ngome swi twisisaku comment down below na message maybe he's talking about kumbe I receive swi nga endleka ne it's possible and then I think like kule ku ya hi ngoma leyiwani kule ku addressweni ka vanhu lava vulavulaka hi munhu loyi a tlanga ku vuleni ka xitori ku ri
mi le ku wasting ka nkarhi ku vulavula hi mina a mi nge swi koti swa mina ne exactly that's why ku va ri mind your business okay ungava ri si sifana na zero futhi mashaka ungabahlayise bene isigebenga wani umuntu kuthamini thathidila ijesu usethithamini thathidila ijesu sipiko samini thathidila ijesu utomi thamini thathidila ijesu akuthisayina thathidila ijesu kuna diwa Jesu diwa Jesu ikulubi ne utomi thamini thathidila ijesu akuthisayina thathidila ijesu umuntu kuthamini thathidila ijesu usethithamini thathidila ijesu sipiko samini thathidila ijesu utomi thamini thathidila akuthisayina thathidila ijesu loko nta kombela n'wina mirila mi kona mi hlupha mina se Jehova u ni nyikile swa mina marila mi ri na tonga mino tikhamera ta famba hi milenge mi tshikeni mina ti-journalist to tikamera to ku vuriwa vanhu journalist u ri ta gegiwa ne ta gegiwa hi mfumo mara hi vulavula ntiyiso va ri Xitsonga music xa gega loko swi ta gega yeah gegiwa laha eveke swi tlhe swi fika swi sasekisiwa ku twa ku i masivi kasi ku vuriwa wena magaza tirhela makoneni imaninyana ni n'wana mino ni tshika ni va pandza me ni n'wana Jesu va rila va javulo lembe leri swi ta famba hi katekile mina ni famba na vana va Daniele mitsaka yina Jesu did you understand hi katekile mina ni famba na vana va Daniele asi ku fika ku tirhisiwa ku kateka i marito lama nga a bibelini ku katekiwa and everything evekeni ku va na Daniel a bibelini se swi vula ku hi ta kateka hi ku hi khome luya wa le papa kona i le va le bibelini i mukhongeri tata wo vona i le bibelini guys mayizela matsala ne this is beautiful art my guy va hluvulela xidloko I'm not surprised mara Cool B top dog Come on. top dog loko hala ku n'wana mani Steve top dog no Steve mi nge ni tivi n'wina remote ya vutomi byanga mi yi tivi mi nge ni controli n'wino vakulukumba swa vatswatsi leswi a hi ri mindzuku byavila Mentawela bomba bomba mina Brian Bomba la bomba ni dawela bombo kuna timhaka lawa kuna timhaka ni dlawela bombo vanhu bengela so Brian Bomba and the dlawela bombo watitwa timhaka ta ko okay dirine dawela bombo van bengela manyunyu ya Manyunyami dawela kiko van bengela bukhari bya mina ayi man dawe kule mene dawa kwalo man dawe kule mene dawa kwalo aku ishitanya mbo ushita pesa sese ayi ishita pesa sese shitanya mbo ushita pesa sese mane ishita pesa. Do you know like it's true Nandi, do you know so melele intiso sileswi swi vulavulaka komisa loyi like it happens kuma ku like let's take ule village or le ka community ya le hanyaka yona ne and then u busy u endlela swa wena wa phanda wa hasela ekhatsa timova u tsema msinya u tsemela vanhu
16 and then but like ku nga vi na ti-result as like u spanela yini u tirhela yini a wu nyuki and then like you'll hear like the haters ne va ri u ta fisa sweswa. Exactly. Hey, You understand? And this song is addressing such things. Like, was that moon? Look like what greed the moon. Moon for ibejele ngara nchums. Ibejele uirna. Mina kumbashana ngo mina na ngwini. Mina nero lo mabonzo. Mina nerna mova. Or maybe BM. Yeah. Ngwina mia tishabela Tez. Yeah. Imaka kumina mabonzo ne ndapfimba ngopfu na mabonzo amakahle mfu mabonzo imasungulu munhu wo mabonzo walowa munhu wa jealous walowa ekuloya kwa vulo sungula kwala hayi kwa hayi nkukulu na siku leswo ka nga sama hi swivona sungula kwala loko izefiki kwata ya isikotise kwini swi ti walowa we and it's fanekele swi hela cause hi swona like swi hi selerisaku ndhaku ka swilo swo talo, you understand? Cause like appreciate loko wa appreciate ne your life will be so easy. If ku mbona xave movha leyi if ku no cancel from your heart you will see ku ta va na swin'wanyana. I think like sungula ku faka ti underline ku swindise ku yini i la ku swindisa ku na hanga swi tivi pfune xikwembu batho anga swi tivi a yi ta va hi ri kule nandi loko swi nga ri kosi leswi a yi ta va hi ri kule ngopfu but mfo i ta ku yini hi le misaveni swi kwala Watching timbilu but they want my money. Fakuni cool but they want my money. Naga DJ they want my money. They want my money. Basatana bakuninye kuli manifigata. Wait, did you think again le ro wena mfo Money. Naga DJ they want my money. They want my money. Basatana bakuninye kuli manifigata. Uhlamala senchabe dimova nepakata. Lweni wa masiku ni chiche switina. Kushitani shotani hitabona hishona. Mwana na mutu manjeni fake na rufo. Watono yirimwe shale kamire. Makuma jesindise kuyini. Bavutisana bangati bitabona. Chihosho shakona boba riba na makayi. Yekula sabeni koku ouna jeso. Abapohe na mafundu yotala mwanaba. Bakumenta fisa sesinerinda. Babamkapa batinanza pitori. Bakumenta koka saka. Utami jamina tibaterisi bamwanyi. Dire ba mika ba tena tswa pitori ba re menta ko ka saka ro taraba ke ti talova kahle nga ko ka saka hi ku o tapenga yeah it's the storytelling, the build up from the verse my guy from mama sunguleni ne xikuveketela swona kahle ku sunguleni beka switina ba sathane abakuninge kuli nfika la se va vona xave dimova ni fika la va ri i ta vona hi swona eve vanhu toleno masiku ncince switina va ku ni nge swi koti se namuntlha vona ni faka na roof manje xo tala this is a true story hi nga swi vula ku gega but i ntiyiso swi le ku ndlekeni ne it happens guys, it happens mfo so no ku byela hambi wo ku vona veri mara nto nga ri swi le ku antsweni masiku lama, don't you think so mabond like jealous nyana yi nga ku yeke ba week ay ungu teki komexani hi maka hu yeah mara loko ho vulavula ntiyiso loko xikwembu xo botlela xikwembu xi komba ku namuntlha va ri a va plan ku endleka i nge humi hambi xikwembu xi nge humi loko vona mbilu ya munhu ku xela ku endleka yini ni vulavula hi ku loyini ku endle yini just ku xela ku swi ku endlekela i nge humi ndlwini ne I'm telling you loko vo ta chava ku huma just because of chava ku phela xikwembu xi ni kombisa swa chavisa loko swo endleka ke because xikwembu phela xi hi kombi hinkwaswo because xi ya swi tiva ku hina hi le nyameni fear ye exista nyameni se chavisa ndile honest ki swikosi leswi un'wana futhi hlekelela na wehe a heta u ti byela ku hayi ku xapu kasi
tikishekelela swawelesiwa Malava kuni bona mani famba hi passion Yellow yengwa mapiki na fosholo Mengela misava va tota na botere Mibiteni ngwa mapiki na fosholo ile ya title ya ngoma ka Fosholo va tota na botere swi vula ku ri mina ni le ku phantireni vo va ha ri ku toteleni ka xikwa nampundzu se mi dangerous, it's very dangerous. Okay, se hi kumini title ya ngoma that's why va ri n'wamapiki na fosholo swi vula ku ri ka ha ri mpundzu ku va ku ri ku phandiweni loko ka ha toteliwa bata van'wana va le ku phandeni wa ha ri busy u lava ku dya wena that's why va swi ngeni koti zwiswane misava va tota na botere Mibiteni ngwa mapiki na fosholo Vaksikiseni soso vanga mbali na konjolo Shifikini ngwa mapiki na fosholo Nikulembeleri ni vanwisa mati hi foroko Twasitiba ichesi Twasitiba ichesi Yumani yale mwini Nige lungi mwe kuna cool. You remember in that video ingaze I trainer mani mbala ngondolo movele ibayidza mani bonini Variala venda butre Variala venda kumobile Yiku ya ri kona mobile Ai ko ka ri bile rin'wana na driver yamba le gondolo isibonile Nishoma bati makopikana ai vaya na ndemo mobile Hey, but Mama picking up Fosholo outfit, they also represented. They represent very workplace, ne? Exactly. Yeah, kuchi and reflector, construction type. Helmet, yeah. Yeah, time, very man. nice song. A very beautiful song, guys. I don't know anything as on Dani, ngaviti journalisting, ngaviti camera to fambe mlenge. Mara at the end of the day, like it's on a like let's say endla go vutomi bya vanhu byi ya mahlweni because like we used to that thing okay like ni vone man akaya kwekwe 1 2 3 va ya ku va yini I think like it builds up from there even though like ku nga ri jealousy it grows. Yeah, it becomes a very negative rapport. They call it in English. They said it's a rapport. It's a lobo create a rapport, it create a mbulavulo. No, you create a chat, a convo, but you are real negative. This is look we're not the camera to family. Ha! I mean, you me. But guys, he says this is Daniel Brothers. Daniel Brothers, yeah. Cool B Brian Bomba. Picking up Fosholo. But yeah, but before I file swiswani yana ne. I lava ku ri like he teka nkarhi lowa hi swari. He appreciate majala moa hi vumune bya vona. Wabo? They've been at the game and they are doing it. They representing. Yeah. Representing big time, and shout out to them and may God increase them. Yeah. Kuya mahlweni chi katekisa tin'wana hi man'wana maribyi ku humesiwa maribyi mi twisa swileswa hayi andaka sweswo loko ri ku mi ta yi vona video leyi cancer for ku yi tirhisela music lowu tsakisaka timbilu wu refresha na mind i swi swa kahle swinene otherwise wena mi languseri na museketeri wa Gaza Reactors u nga rivali ku subscribe u ba xingelengele ku i ta kota ku notifyiwa next time i dropa video yintshwa u commenta matitwele ma wena u commenta video leyi u lavaku kumbe xana u tsakelaka ku hi reacta ka yona hi ta reacta ka yona for wena hi ku rhandza hi rirhandzu ra love hi leswo Dikamalala po